Dagiti proverbio sangapulo ketupat. Mabangon dagiti pagtaingan babaen iti kinasirib dagiti babae. Ngem madadael da babaen iti kinamaag. No nalinteg ka, maipakita nga agbuteng ka iti Apo. No nakillo ka, may parangarang adi ka agraem kenkwana. Adu ti masao ti maag gapo ti kinapalangguad na. Ngem ti masirib masalakniban gapu iti bukod na asao. No awan ti animal nga aggoyod iti arado, awan ti maipempen iti kamalig mo. Ngem no adda animal, adu ti maapit mo. Ti mapagtalkan a saksi, ibagana ti pudno. Ngem tinatiri, pasig nga ulbod ti sawen na. Saan asumirip ti tao ang maipagrup nga isulaeng itinalaing. Ngem tinasaririt a tao nalaka ang makasuro. Adaywam dagiti maag, awan ti maisuro daking ka. Apay ang masirip tinasiglat a tao? Gapu taam muna ti aramidan na. Awan nengneng ti maag a tao? Gapu ti ipagrup na nga isulaeng ti addaam muna. Awan ti anyaman na kadagiti maag no agbasol da. Ngem dagiti nembagat at tao kayat da ti mapakawan. Bukod mo ti ragsak mo. Bukod mo ti ladingit mo. Awan ti sabali ang mairaman kadagitoy arigna. Agtaktak berto pay laeng ti balay ti naimbaga tao ngem madadael ton ti pagnaingan dagiti managdakdakes. At adalan akaslan nalinteg iti imatang ti tao ngem agturong iti patay. Mabalin nga ilinged ti liday babaen iti katawa. Ngem no awanen ti ragsak addalat taladingit. Apiten tinakillo a tao ti bunga ti aramid na. Magunggunaan ti naimbag a tao gapu kadagiti gapwanan na. Patyen ti maag ti amin amangig na. Annadan ti manakem ti pannagnana. Naannad ti manakem a tao. Ket adaywan na ti riribok. Ngem darasudos ti maag ket aggunay a dagos adina panunuten nga umuna iti bunga ti aramid na. Minamaag ti aramid ti tao analaka nga agpungtot. Ngem masirib natalna ti pakinakim na. Magunod tinengneng ti bunga ti kinamaag na. Ngem tinasiglat a tao maddaan iti ammo akas gunggunana. Agtamed dagiti managdakdakas kadagiti nalinteg ket si papakumbabadang agdawat ti paraburda. Awan ti mangayat iti natpanglaw a tao. Saan akayat uray ti kaaruban na. Ngem adu ti gagayem dagiti babaknang. No kayat mo anaragsak ka kaasyam dagiti napanglaw. Basol ti mangumsi kadakwada. No agtrabaho ka ti pagimbagan, magunod mo ti paragtalek ken paragraem ti tao. No agtrabaho ka iti pagtaksan, dakkel abiddot ti aramid mo. Agtrabaho ka ket makategged ka iti pagbiag mo. Agtugaw ka amanarsarita ket pumanglaw ka. Kinabaknang ti gungguna dagiti masirib. Ngem agdindinamag ti maag gapu ti kinamaag na. Nupudno ti sao ti saksi, adu abiyag ti salakan na. No agsao iti ulbod, liputan na dagiti tattao. Ti si bubuteng a panagdayaw, iti Apo ikan na ti talek ken talged ti may sa ataw ken ti pamilya na. Kayat mo kada alisyan ni patay. Ti panagraem iti Apo isu ti ubog iti biyag. Maibilang ana indaklan ti may sang ari no adu ti iturayan na. Awan serserbina no awan tattao nga iturayan na. Masirip ti tao anatal na ti pakinagem na. Ngem ti tao analakang agpungtot
ipakita na laeng ti kinamaag na. Mangted iti salun at tital na panunot. Ngem ti imon mayari iti kanser amang runot iti tulang. No idadanes mo dagiti napanglaw, insultuem ti Diyos anang parswa kadakwada. Maysa akita ti panagdayaw ti panangaasi kadagiti nakurapay. Dagiti killo nga aramid ti managdakdakes ti mangyeg iti mismo apan nakatagna. Ngem masalakniban ti naimbag ataw babaen ti kinatakneng na. Adda kinasirip iti panunot ti nasaririt. Awan ti ammo dagiti maag maipapan ti kinasirip. Ti kinalinteg ti mamagbalin ana indaklan ti maysa a nasyon. Ti basol ti pagkumisyan ti anyaman a nasyon.